publica pisado en Europo? Saluton, parolas Tomaso. Li faris tion! Mi ne scias pri tio, sed tiel oni diris al mi. Unu el miaj plej memorindae Esperanto eraroj. Saluton, parolas Tomaso, kaj tiu ĉi estas parto de mia serio en kiu mi provas filmi 5 filmetojn en unu tago, eĉ se ili estas aĉaj. La ideo estas ke mi volas fari ion sen timi ke ĝi devus esti perfekta. Do la temo de tiu ĉi filmeto estas vera historio. Tio estis vera tempo kiam mi uzis Esperanton kaj kio okazis en tiu situacio. Kiel vi eble scias, mi lernis Esperanton en 1997. Mia edzino kaj mi komencis lerni Esperanton pli malpli kune. En tiu tempo ŝi provis lerni la germanan, kaj mi provis instrui tion al ŝi, kaj mi aŭdis pri Esperanto, kaj diris, se ni lernos Esperanton, mi ne devos esti la instruisto, ni povos lerni kune. Kaj ŝi diris, tio estas stulta ideo, do mi komencis lerni Esperanton, kaj ŝi diris, kial vi ne atendis min? Kaj de tiam ni lernis Esperanton kune. Post 1 jaro ni faris vojaĝon, per de la pasporta servo, ni iris al Germanio, al Belgio, kaj Nederlando. Dum tiu vojaĝo ni renkontis familion, kiuj fariĝis bonaj amikoj intertempe. Tio estas internacia paro. Ili loĝas en malgranda vilaĝo en Belgio, kaj ni devis iri tien per buso, kaj ni havis agrablan viziton. Ni bone iomete ekkonis ilin, vidis ilin dum la Universala Kongreso, kaj post kelkaj jaroj ni havis la ŝancon vojaĝi al ili denove. Do ni restis ĉe ili. Do en tiu tempo mi kredas ke en tiu tempo mi havis 2 infanojn. Do Amelia ja estis bebo, malgranda bebo, Logano ankoraŭ ne naskiĝis, kaj Amelia estis bebo, kaj Jonah havis malpli ol 4 jarojn. Dum tiu tempo ni havis kelkajn tagojn por fari ekskursojn. Do ni faris ekskurson al Dendermonde, kie loĝas, de kie venis la familio de unu el niaj amikoj en Usono, kaj ni volis rakonti al ili ke ni vizitis tiun urbeton, kaj kion ni vidis tie. Por tiuj kiuj ne havas infanojn, vi devas memori ke kiam oni vojaĝas kun infano, estas unu afero kiu povas esti tre grava, kaj tio estas aparte de tiu aĝo, ĉirkaŭ 4 jaroj, inter 3 kaj 4 jaroj, kaj tio estas la neceso iri al la necesejo, ĉu ne? Nun subite mi devas iri al la necesejo, kaj por mi, kiel eksterlandano en Belgio, mi vere ne komprenis la sistemon, mi ne sciis do kie estas bona loko por trovi publikan necesejon, ĉu oni devas pagi, ĉu oni ne devas pagi, ĉu oni devas aĉeti ion, ĉu ne. Do tion mi bone komprenas en mia propra lando, sed tion mi ne bone komprenas en Eŭropo. Sed iu konsilis al mi, ke por etaj infanoj tute ne estas problemo se la infano iras al arbo kaj pisas kontraŭ la arbon. Por eta infano tio estas tute normala afero. Tiel oni diris al mi. Bone, do ni iris al Dendermonde, kaj ni havis la sidĉareton, ĉu ne, por puŝi la Jonan kiam necesas, kiam li estas laca, por porti kelkajn aferojn. Ni havis manĝaĵojn, eble ni aĉetis en vendejo, mi ne plu memoras, sed ni haltis en malgranda parko. Do tio estis vere malgranda parko, eble inter 2 stratoj estis malgranda parko kun, mi ne scias, benko, kaj estis loko kun multaj plantoj kaj arboj kaj simile. Kaj en tiu momento, Jonah diris, mi devas pisi. Bone, do oni diris al mi ke eblas fari tion publike, kaj ke tio ne estos problemo. Mi ne scias pri tio, sed tiel oni diris al mi. Do bone, do mi helpis al li, ni iris al la rando kun la plantoj, kaj diris, bone, kaj nun mi helpis al li, kaj li pisis do bone, li komencis pisi, ĉu ne? Kaj mi sentis min vere malkomforta. Kion pensos la aliaj personoj, kiam ili vidas ke mi pisigas mian infanon en parko? Kaj ĉu tio vere estas bona afero? Kaj mi turniĝis kaj mi vidis tuj apud mi eĉ ne rimarkis tion en tiu momento, estis plenkreska viro, kiu staris apud ni kaj faris
precise la saman aferon. Bone, do jen tio estis la afero, mi sentis min multe pli bona, se plen cresculo povas pisi, ancao mi povas, mia filo povas pisi en la publica loco. Certe estas ses bone por loca viro, certe neniu riprochos alla patro de malgranda filo, kiu pisas en la parco. Do bone, do ni iris denove al niai gastigantoi en la vespero, kai li finis la laboron, kai venis heimen, au li prenis lin de la trainstatio, mi ne plu memoras, sed ni estis en lia auto, kai mi racontis tion al li, do la afero pri mia maltranquilo, kai poste mi vidis la viron, kai mi prescribis kion la viro faris, kai che mi sentis pli tranquila, sed kiam mi prescribis la agon de la viro, mia amico shocigis. Li faris tion? Yes, li vere faris tion. Li faris tion? Yes, li vere, cune? Kai en giuste en tiu momento mia edzino frapis min per la cubuto kai diris al mi che mi usis la malgiustan vorton. Do mi volis diri, do fakte do eble vi am stias, do estas multaj plantoj, do kiaj plantoj troviĝas en parco. Nu, estas arboi, estas floroi, estas herboi, estas grandai plantoi, estas malgrandai plantoi, kai en la mezgranda planto estas arbusto. Kai mi diris che Jonah pisis en la arbuston, kai la viro pisis en la arbuston. Sed, fakte, mi ne diris arbuston, mi pensis pri la angla vorto, bush, kai mi diris, yes, mi estis maltrankvila, sed kiam mi turnigis, mi vidis viron, kai li pisis en la buŝon. Li pisis en la buŝon! Yes, li pisis en la buŝon. Li pisis en la buŝon! Tomaso, malĝusta yes, pardono, li pisis en la arbuston. Do bone, do se vi ŝatas aŭdi Esperanton kaj volas aŭdi pli, mi proponas al vi tiun ĉi filmeton, bonvolu klaketi sur tion, kaj reveno post 1 semajno, kaj krome, se vi havas aliajn sugestojn por temoj, kiu mi povas trakti en simila maniero kiel mi faris ĝuste tie ĉi, bonvolu fari komenton en la komentejo. Mi vidos vin tie.